Сайын ортолоон бу кэмҥэ сайылыктарга үлэ-хамнас үгэнэ. Хатас агрофирма сайылыгар күннэтэ 2 тоннаттан тахса үрүҥ илгэни тыылар. Саха сиригэр бүгүҥҥү күҥҥэ 674 тыһыынча мантан бэҕэһээ бүгүн биирдии баһаары Бүлүү, Үөһээ Бүлүү улуустарыгар уонна иккилии уоту Ленсмирнэй оройуоннарыгар умуллардылар. Аһынньа Бүлүү оройуонугар турар уон ойуур баһаара 241 тыһыынча гектардаах сиргэ умайар. Күн-түүн баһаар иэнэ кэҥиир, билигин даҕаны манна уоту нэһилиэнньэлээх пууҥҥа чугаһаппат иннигэр сорук турар. Хойуу буруо мэһэйдээн үөһэнэн кэтээн көрүү суох. Федеральнай трассаҕа Күндү нэһилиэгиттэн 9 километр тэйиччи турар баһаар түгэрүтүллэн, манна түүннэри-күнүстэри кэтэбил олохтонно. Оройуоҥҥа кураан күн-дьыл турар, үрдүк кылаастаах куттал суоһуур. Оттон Ньурбаҕа икки улахан баһаар турар, үгүс нэһилиэктэри хойуу буруо бүрүйдэ. Олохтоох Роспотребнадзор күннэтэ буруо таһымын кээмэйдиир, кэтээн көрөр итиэннэ нэһилиэнньэҕэ сэрэтэр үлэни ыытар. Сиһилии Күннэй Антонова. Ойуур баһаардарыттан сылтаан хойуу буруо тунуйан турбут араатта. Ньурбатааҕы Роспотребнадзор салаата буруо таһымын күннэтэ кээмэйдиир. Бүгүҥҥү күҥҥэ нуорматтан таһынан тахсыы суох диэн этэллэр. Бэһискэ территориальный отдел начальник БФУ бустары кытары тэҥҥэ Чукаарга тахсаһарыттылар, кээмэйдээн киирдилэр, превышение суох диэн буолла. Оннуттан бу күннэргэ угарный газпыт превышениета суох. Туох биир күн ол үрдүүһүн иһин превышениени биэрбэт. Умуоруһу иһиллиэхтээх уонна таһырдьа сыл Көннөрү бу көннөрү маарыланы кырдык ааҕан холобур 4-5 сулой буолуохтаах. Түттэн баланы массыынканнан да хайыахха илииннэн буурдук үт холуой уһуйуллар хайанар уонна били илитэ. Да нуорматтан тахса илик буоллар, Ньурбатааҕы Роспотребнадзор салаата бэйэ доруобуйатыгар Үҥсүү Дьокуускайдааҕы салаатын тустаах үлэһиттэрэ Япония сиригэр айыллыбыт туттарга олус судургу пластмассовай бытыыкка куттала суох. Сотору Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэ кэлиҥҥи сылларга балысханнык сайдан миэстэтигэр оҥорон таһаарар тэрилтэлэр элбээн иһэллэр. Бу күннэргэ Мегинский автомагистрали суол оҥорор тэрилтэ Соҕуруу Кореяттан саҥа асфальт оҥорор собуоту аҕалан туруоран үлэтин саҕалаата. Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр 2004 сылга суолу оҥорор Мегинский автомагистрали тэрилтэ үлэтин саҕалаан, 10 сыл устатыгар үгүс суолу оҥорон өрөмүөннээн, улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар бэйэтин тустаах кылаатын киллэрсэн кэллэ. Бу күннэргэ тэрилтэ Соҕуруу Кореяттан саҥа асфальт собуотун аҕалан үлэлэтэн саҕалаата. 62 мөлүйүөн суумалаах саҥа собуот чааска 120 туонна асфальт оҥорор кыахтаах. 110 үлэһиттээх улахан тэрилтэ Аллараа Бэстээхтэн 38 километрга диэри Халыма федеральнай суолугар асфальт оҥорор. Еще объемы, чтобы аукцион участвовать, чтобы завод мощный, можем за сезон где-то положить 30, около 30 километров асфальта. Аллараа Бэстээх инники сайдыытыгар концепция оҥоһуллар. Инникитин Аллараа Бэстээх куорат буоларыгар тимир суол федеральнай суоллар ааһалларынан араас хайысхалаах производственнай тэрилтэлэр баар буолуохтаахтар. Онон улахан производствоны биир бастакынан киллэрэ сылдьар тэрилтэнэн Мегинские автомагистрали буолар. Оройуоммутугар киирэр нолуокка интэриэстээх буолан тураммыт, этиэхпитин наада кырдьык бу улахан объемнаах үлэлэри ылалларыгар эмиэ биһи бэйэбит оройуон халалтатын өттүттэн эмиэ интэриэстээхпит уонна олохтоохторун өттүлэриттэн. Бу Халыма суолга билигин бу 12 километр асфальт уурдулар. Бу Бэстээхтэн Тохтур өттүгэр. Эһиилгэттэн конкурска кыттаннар Лена федеральный холга эмиэ кыттыахтара. Ол дальше бу Халыма холга эмиэ үлэлэ барыахтара. Маны сэргэ тэрилтэ Кытайтан аҕалыллыбыт саҥа шлакоблочнай сыаҕы үлэлэтэр. Сыах күҥҥэ оҥорон Бүгүн Саха Республикатын Ил Дархан эбээһинэйин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов быыбарга кыттар тус чилиэнигэр кими туруоран, ону таһынан кинини өйүүр баһылыктар уонна депутаттар илии баттаабыт докумуоннарын киллэрдэ. Регистрацияҕа дэниллэр маннык докумуоннары атырдьах ыйын бастыы күнүгэр диэри ылаллар. Республика Ил Дархан таһыгар кандидатынан муйан киллэриэхтээх. Ол иһигэр кандидатты депутаттар уонна 37 муниципальнай тэриллии уонна куорат уокуругун баһылыктара өйүөхтээхтэр. Егор Борисовы барыта 285 депутат уонна муниципальнай тэриллии баһылыктара өйөөтүлэр. Бу күннэргэ докумуоннар хамыыһыйа бэрэбиэркэтин ааһыахтара. Ол курдук барыта ирдэбилгэ эппиэттиир буоллаҕына Егор Борисов республика Ил Дарханыгар кандидат быһыытынан агитация үлэтин саҕалыаҕа. Туһааннаах докумуону таһынан Егор Борисов Федерация Сэбиэтигэр үс кандидат испииһэгин киллэрдэ. Онно Александр Дудников, Ольга Федорова уонна Вячеслав Штыров киирдилэр. Маны таһынан Егор Борисов суруналыыстарга уоппускаҕа барбакка ойуур баһаардарыгар итиэннэ быйыл Онно буолуохтаах. Онон чэбин бүгүн бу маннык улахан эппиэттээх улахан болҕомтону тардыам этэ. Хотя билигин уже республика тас өттүттэн ис өттүгэр олоро маннык түгэн үлэлэр былааһы тиэрэнитэн көрөр материаллар хуох буолбатахтар бааллар. Онон улахан болҕомтону ылбаппын, потому что билин интэриэһим диэн кыаҕы үөскэтинэр условияны үөскэтии буолар. Тааттаҕа үгүс ходуһалар ууга сыталлар. Ол от өлгөмнүк үүммүт эрээри суол суох буолан техника кыайан тиийбэт. Онон олохтоохтор күнү-дьылы баттаһа кураанах сирдэрин оттуу үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Чөркөөх ыаллара Прохоровтар бу алааска оттообуттара сүрбэттэн тахса сыл буолбут. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыгар сүүрэн-көтөн оонньоон күндүтүк саныыр сайылыга. Прохоровтар биир ходуһа сирдэрэ Элэһин алаас былырыыҥҥыттан уутуйан эрэллэрэ эрэ манна. Былырыын бу сиртэн сэттэ от ылбыт буоллахха билиҥҥитэ 500 бугулу туруор биһирэммиттэр. Өссө да 200 бугулу ылар соруктаахтар. Быйыл сүрдээх ыарахан буолугун ама ото күһүн уута кэм түһэн кытыытынан туохтуура була кыдьыскалаһаатыахынаата уонна уулаах буолан алаастар даҕаны Таатта кытыыта сүрдээх оттоох эрэ да иһиттэн бу бу кыараҕас бэһиттэн бу алта уонча бугул кэлэн турар дии. Ол буоллаҕына ол бычкааһыттан 35 бугул кэлэн турар этэ. Оннук тыныстастахха таһын киһи утааһаба дьыл таххыан сөп. Главное күнү-дьылы былдьаһан ыраһыахха наада. Филимон Филимоновичка кэргэнэ, уола итиэннэ Дьокуускайтан сиэнэ Артем көмө буолаллар. Күн бүгүн кураан күнү-дьылы баттаһан, кэбиһиилэ буолан, сылгылар, ынахтар тэпсэллэрэ. Эс кэлэ тураллар. Ылгылыын ынахтыын барыта. Тэбистилэр аҕай дии. Тэпсэллэр, онор уол бастакы оттообут 200 буолбутун бүтүннүү эс хаҥаттаан бугуллаатыбыт эй. Бугуллаан бараммыт иккисте. Били оҥордулар. Деббыһан, онно ардахха тэпсэн биһэн. Хытыта ыстылаччыбыт. Бу курдук тыа дьоно барахсан ардах эрэ тахтаабатар, оттонор кыахтаах ходуһаларыттан өлгөмнүк өрө анньан үүммүт күөх оту сомсор күн былдьаһыгар Үлүмнэс, Инси Винокуров, Стас Никифоров, Саха телевидение. Бөһүөлэгин олохтоохторо төһө да Дьокуускай куораттан чугас олордоллор, урут-уруккуттан сүөһү-ас туталлар. Билигин бөһүөлэк үрдүнэн 480-тан тахса хороҕор муостаах баар. Нэһилиэнньэ сүөһүлээх-астаах өттө үүт тутан эбии дохуот киллэринэр. Үүт таһар массыына суоппара аны Сергеевтэр диэки айаннатар. Билигин ынах үүтэ эбиллибит кэмэ, онон бүгүн күҥҥэ ыйааһын 75 лиитэрэни көрдөрөн тэтэрээт үүт собуотугар барыаҕа. Түҥэти хайын үгэннээх 75 иҥин буолар уонна ол хэттэн ахпар биэстии лиитэрэни күн аайы иһэрдэбин. Оччоон ахтарын буоллаҕына, хэнтиньэртэн тахханы биэрэр буолан тахаллар. Атын кытта бодьуустаһар хаарыан күн тимир көлөттөн сылтаан халтайга хаалыаҕын, хата үөрүйэх илии алдьаммыты өр гыммакка, эбиэттии охсоот ходуһаларыгар киирэр буоллулар. Дьиэ кэргэн сүбэ биэс туонна отунан кыстыыр буоллаҕына, бу күҥҥэ уонтан тахсатын кэбиспиттэр. Чугас буолан дэби дэриэбинэ чүүртэ тэпсэн олдур. Ол иһин оҕустун да да ньүгүнү хомуйан буурдаат диэн таара манны чохтулаан иэхинэ. Сергеевтэр улаханныын кыралыын 22 сүөһүнү иитэр буоллахтарына, бөһүөлэккэ биирдиилээн хаһаайыстыбалар.